rigereria tugotigana nayo gucengera ritukweriga ria bakorie mirimo asense ya Kenya tugusuka bosyo bono tura na sorongo rwa gusia se county ya Nyamira asema mbia rero abamenyi bensemo ya Isincha ase wodi ya Kyabonyo re bunge ya Burabu me county ya Nyamira bana kia okurobekana akwe murongandria ngana se Kenya gitari ya Isincha heyo ya nyarko bagi kwa gachu ase ka kimya kemerongevere ya erire kureneti ya nyako igoro gwikabono bago kwanekerekyo nigo bono bamuchire mu governor bwe county yo Amos Nyaribo hamo no mu MCA wensema yo Vincent Benecha ase ogotaigora enyagitari eyo egento gekogera bakogenda ase enyagitari yendiba nigo bono batebire no nyate gocha kuigorwa nigo barache koira obusini bwache koira umurimo obo wase eserikali na nako yesaba esona negati gokonya muchando yubuna gotumanyu muri Kito Steven Nyariki Ekira togo ika senyagitari ya Isincha iyo gotoka se wodi ya Kyabonyo rwe bunge ya Burabu ime county ya Nyamira ni goto komerana na bamenyi bayimugetia masaroli abakwe murunganira gotaigorwa kwenyagitari ya iga gasegeka kemya kemerongevere maiga yokorosiwa ekero kwirigereria buyaso boime ni goto kwariganirwa no bonyansi obubo yetubete ekero ikerama kyaye kebwate amabati abosire egento gekworokinga nyagitari eiga nchanya gotume kwagese agachwa emejandi tubwate ne nyagitari ye nabona twekere ga enyagitari ye kurwase ase masanya anyansite in fact bakabona iga murayonde teyo wansira ose abagambi totebe na abagambi baito babangire gusubuma nyagitari ye at least abangina baito bachire yani bakabareka abana babaira ngumbu endiba 24 yakuli myaka 24 era igarioka bagocha batongaina koigora tole njana koigoro paka bono iga twataka ng'etagorwe erusuga iga tojiebe ekera abantu bakorwa babangina moiso ndo mongina arwari tensaiga tokomoira endiba twamoira ryo mbangi twamoira kebirigo twamoira Nyamira korurera iga etotaito omorai bwe bitendo tayo yogotebango korale agenda oyo minto province oyo orarire nero rego suguma nyagitari ekonya twarire ya igoirwe igo tokurere twamoinyora buna bani gatomenye ta sense yiga abangina bagonkerinjera abarwaire bakwera njera batara ikanyagitari endiba kinyagitari chine chiarure maega chiaigoirwe inkintu twakorete gatareke nonye nyagitari kobo mbarabare ne nyumba boigo yarosiwa ase budget yo mwaka 2024-2025 yu ekageire koba boigo gati ya magaje nyagitari ya Isincha egento batebire nonye gekorosi waigo nyagitari eiga nchanya gokora bokoreri bonde bwensi egento abamenyi banyorega ase ngongu hanene mono ase abasubati bari bebwatiranetie cyosubiri machukungoro igongo bori na kiga ke para yite salegete corona kanyomo twekenyoreke na pare na bereiga corona gakinirete na bondo chenje getariga yakori myaka 24 na kinerega iga na nyorira abantu bondo setango bori na naki manager na ndenga igo tukonyorera omwana mutari corona getari ni bori na arosire ga kimemira banda nyoro omwana naro kubenecha abantu baramba rikoni yagetari bagosoye mitima nyasa bari emite yemeringa mwiyo manyansi bababuya aya na ramabori gochase omu MCA Bororo Moske Vincent Benecha omugabana bwe county ya Moske Amos Nyaribo tugosabaiga inki omurayo ito uyo kwento yani gotokonye gosabara yaba baito wansire MCA yaito mpaka ase gavana swali akirende gendeke ase sichaga ase sabrokeseni etobwate institute ebwata abana abange sana tubwate secondary ebwata abana abange tubwate primary tugosangene emergency bono ka endi batokogenda swali nigo komo batebire ng'a nyore nyagitari etego chikoigorwa nigo barachikobetererwa kweyatera oboremo buna kuboira ose benane skuru mbarabare roro ye primary aboigo ase skuru ye institute ya Burabu secondary babeke tidomu nga Nyaribo agere skuru akore egende ramanene ntwale kogenda Labor Day ngitogo jokoro etwacha to demonstrate nyagitari ye pi eigorwa anyatari ko igorwa demonstration twatera no gore mobo gosetweranye school
kero korigeri mega yane ne nyagitari ya Isincha ya nyara koba wetani emyaka 20 korengana bamenyi aba ereiro borobo nenenga nasike nyagitari getara igorweru nyara koba gekwena kyo bokoreri anemono gocha se chinseme chigekere bamosabire umugabana we county ya Nyamira Mosque Amos Nyaribo na boigo mu MCA we wodi ya Kiabanyoro Mosque Vincent Penecha ero kwene kinga nyagitari yengo igorwere eriye konya bamenyi korwa ase dispensary ya Isincha iyo gotoka ase wodi ya Kiabanyoro sebunge ya Borabu ime ye county ya Nyamira ingo reporter ya Soko TV letra nyari Steven